Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulimag kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. Pana, ti Engkantada. Malaksid ang maaramat iti panaganop, kadagiti atap nga ayop ubing, ar-aramaten pa'y dagiti kalugaran ni Pinong, dagiti Panada, kas pang salaknibda, kadagiti bagida, kontra iti agdakdakiwas a kapre iti lugar da. Sumagmamanon kadagiti kalugaran ni Pinong tinakarana, iti nasao a kapre, iso a mabutangan dagiti agindag. Iti maysa arabii kat. Diyos ko. Anya day jahin ay. Nanang! Di ka natagari anak ko. Ang mga nuti pagbut-but ngan tayo akapri tinagkuti iti kayo di tarubayan. Narignak mo nga rin tinagkuti di tarwar, nanang. Iso nga imayak adagos dito eh. Pinong anak ko. Nanang, umay ka dito eh. Saan tangagsina? Narikaten. Ang mga noanyakit itim pasamak. Anya ti pagsasaritaan, dagiti kakalugaran tayo, anapasamak idirabi eh, Doro. Medyo Pinong talaga takrot. Nariknada ka no, kanina na indang, nga da ija arubayan dati kapre di rabi ay. Awan mo ta pulos ti inaramid na. Anya? Talagang itiuray ka naman, takrot da ija Pinong. Awan na talaga ti Serbina. Saan na mapangnamnamaan? Kung daway na kumanday ija mang patay iti kapre. Ang nagpailuyos iti kinatakrot na. Doro, ang mga no pinanunot laang ni Pinong ti siguridad dang agina. Tikit di ba Gamnelia? Talaga atakrot ni Pinong. Iso adi na ginundawayan a pinatay ti angul a kapre. Dahil tatiam mo? Sigurado ang madamdama pa'y ang makasubli ni nanang anagudong. Nasawar kong tarubayan. Kutpud no ti atap mi kininanang. Talaga nga Oy! dati Pinong atakrot! si Kagayam, Doro. Anya ti maipaikukin ka. Takrot ka talaga niya. Di mat na ikan tayo amin nga agkakalugaran iti sultate nga aramaten tayo. No bilang tamakita tayo da dya kapre. Ang manyang itinaramid mo, Pasensya kan, Doro. Nagamakak pare ti karadkad mi kininanang. Iso adya ko napanunot nga naramat ti sultate. Tikit di bagam. Talagang awan sirbim. Di ka makatulong nga pulos. Makapasuron ka. No siyak, anak ko. Maawatak matirik na ni Dora. No apay akasaron na ni Pilaw. Tatang, Napayagan ng ipampamuspusan tayaw. No kasano ang mapaksat na diya kapre. Anang ipaay iti alimutin kada tayong agkakalugaran. Napintas kumagundaw ay ti kaadanay ti arubayan da Pinong idirabe eh. ngam tatang, saan tayo mat-arumbang apabasulan ni Pinong? Siyempre, pampanunutin naman ti karadkadang agina. Nilya, anak ko. Iso asaan mat-arumbang apabasulan kan tagibasitin tayo latan ni Pinong. Rumbang la maawatan tayo ti kasasaad na. No jakla pampanunutan ni nanang. Ang mga nagtali na udak laing diti kabakiran. Tapno awanin ti mangumsi kanyak. Saan ko mat siguro basol? Numabutengak amang sarangit iti dayja kapre. Kanayon lat tangaminan asyak ti makita da. Nangro na kinitura. Saan ko mat siguro basol? No saan kami ngagpada na turay? Angap siya na ba? Tabok na Pinong, sino ka? Siyak ni Engkantada marami. Di ka agbutang kanya, Pinong. Matulungan ka iti parikot mo. Anong ti parikot ko? Wen, Pinong. Katno agtalag ka kanya. Ikuyog ka iti lubong mo.
Isu na laeng taamangan no agdanag ti inang. Tingamin may nga oras akaadam iti lubong ni. Kat kaibatugan na ti may nga aldaw dito'y lubong ni. Anya nga minti makagapo. Apay nga awison na kitilubong yo. No agtalog ka kanya, maitad ko kan katiigam amang paksyat iti kapre nga agdakdakiwas iti lugaryo. Anya? Isungan na rin, takas iti nakunakon. Sigurado nga agdanag ti ina. Inkantada Marawi. Sumurot akin ka. Sigurado ka, Pinong? Wen, inkantada Marawi. Patsik amawatan nak ni nanang. No apay nga agpukawak iti uray duwang aldaw. Timportante, ket maalag ti igam amang paksyat iti angol iti panagbiag mi ngagkakalugaran. Ni, Nana Indang, da kayo matgayam. Nelia balasang ko. Damaga kumalaeng no nakitam ni Pinong nga anak ko. Apay ni Pinong, Nana. Pinanawak itay bigat ije pagtaengan mi tanagutungak. Diya ko nasangputan. Kunak no adala na panan na. Ngam aging ga itaadandanin sumipngat kat awan pay laeng. Anya? Dahita ti agpay balasang ko. Madanagan akon. Iso nga imayak. Bareng kunak no nakitam ni Pinong. Saan ko nakita, Nana Indang? Tinasayaat. Yuman tayo kan ni tatang daytoy. Tapno agpatulong tayo amang sapol kan ni Pinong. Nagpintas dito'y lubong yo. Inkantada Marawi. Pudno dayta, Pinong. Kasla nagmayat tagnaed dito'y. Pinong, laglagi pam amay saka amortal. Adda ka laang ditoy para itiigam a makatulong kada kayo. Laglagi pam kumaakanayon dayta. Pasensya kan. Inkantada Marawi. Ala, Pinong, sumurot ka kanyak. Kartingan. Tata, nasawar tayong tintero o lugar. Agam di tayo makita ni Pinong. Doro, Kak nga mga no na biktiman ti kapre ni Pinong. kastamot ti pampanunutan. Kat ang mga nonya ti mapasamak iti inana, no bilang tapo may suday ta. Doro, delikado. Ang mga nood na dito ti kapre. Kakadwa! Dadi ti panayo! Panawin tayo dahi tapaset! Tira, kakadwa! Sige! Sige! Di tayo sardengan! Panawin tayo lang Doro, dadi ti kapre. Imatayaw. Surutan tayo, kakadwa! Tarasan nyo! Kastagayam tinapasamak idirabi tatang. Huwag, anak ko. Saan kami nagbaligi anang patay iti kapre? Apay, tatang. Nakita ka na iduyok pa iti bagina dagiti panami. Yung kasla di namot inkan ka na. Saan akabailan apatayin dagiti pana nga igam me, dayjay akapre. Ikat ni Pinong ngay, tatang. Ay, lating idag. Yung saan may nakita ni Pinaw, Nelia. Anya? Ayan nga tan ni Pinong. Anya nga tan tinapasamak kan kuana. Day tangarod kahit. Sigurado ang madandanaganan kan maladladingitan ti inana. Nanang, adda akon. Ay, Pinong anak ko. Nanang, Anak ko. Impagarup ko no anyan tinapasamakan ka. Naimbag tadakan. Napnapanam aya. atidog asalaysayan nanang. Kat agkidawa kiti dispensa, no nagdanag kayo iti panagpukaw ko. Ngam para iti pagsayaatan tayo alumugar ti amin. Ay, saan ka maawatan, anak ko? Maamuan yung tunan niya ti kayat ko asawan nanang. Basta't importante ita, adda akon. Kat nakasagana akon at tumulong amang paksyat iti kapre.
Kakadwa, amok nga dan sumagmamano kada kayo ama-amak. Gaputasan tayo basta mapaksyat jay kapre. Hanggang kasapulan kayo. Agtitinulong tayo. Doro, Oh, magitinulong ak. Pinong? Siya karot. Ket agyaman nak kada kayo ha. Naibaga kanyak tinak, anak ipagsapsapol kayo idi awanak. Ket ita, adda akon. Rumbeng lang at tulungan kayo, mat. Nasayat, Mat. Nasaan ka na mabutang, Pinong? Da kayo timang patpaturod kanyak, kakadwa. Amok asandak abaybayan. Talaga saan? Agtitinulong tayo. O sige, agtignay tayo. Nasken mapatay tayo dayjay akapre. Madandanaga na, Nelia Balasang ko. Saan kayong agdanag, nana? Sana bali, tadaak matiti akadwayo ita. Apay ayang ata akasto iti jar ko. Daytoy nga minti damo asimurot ni Pinong kadagiti kalugaran tayo, nana. Iso siguro ang madanagan kayo. Wansa nga agpaiso. No anya nga min tinaknakan na Nakaalala ang itipana nga igam na. Simurutan kadagiti kalugaran tayo. Ngam kasla na idumduman si pana ni Pinong, nana. Nangalaan na iti dayjay. Ay, jak mo balasang ko. Basta idi simmangput manipod iti panagpukaw na. Imot nanday jay apana. Shh! Agulimak kayo, kakadwa. Agulimak kayo. Mariknak nga dalang iti asidag ti sapsapulan tayo. Duro, matanagan ak. Di kagdanag. Basta isaganam ti panam. Ha! Dayjayan ti kapre, kakadwa. Panahin tayo! Panahin tayo! Ha! Saan akom nadagiti pana tayo kan kuana? Dinay kan kano? Siyak mat timang panagan ko, ana. Napunta ak. Kat napagshot ko ti kapre. Ha! Napatay mo ti kapre, Pinong! Sikat ti nakapatay kan kuana! Manipod nga rod napatay ni Pinong ti kapre ubing. Nagbalinan anaulimek ti panagbiagda iti lugar da. Awan meten tinangibaga atakrot ni Pinong. Iso ang nagbiagan daytoy ang naragsak kan naulimek. Numan pa'y imbilang daabanwar ni Pinong, di na inkan kano dayta, tamo na ano saan agapo iti tulong ti pana, ti inkantada, di na mapaksyat ti kapre. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, gain surat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro, musika kan computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak
kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Kan saan kayo nga agal-ala, iti saan nyo ako kwa. Alaubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.